Komið sæl og velkomin í dæmatíma úr 5. kafla í rekstrargreiningu. Við byrjum á dæmi E5-6A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtæki sem heitir Terry Industries og framleiðir tvær vörur, P og Q. P er flóknari vara og krefst meiri forritunarvinnu og prófana en Q. Af þessum sökum vill fyrirtækið nota ABC til að útluta öðrum kostnaði eða óbeinum kostnaði. Fjórir kostnaðapottar eða kostpúls hafa verið skilgreindir ásamt tilheyrandi kostnaðarvöldum. Við fáum upplýsingar magn kostnaðarvalda fyrir hvora vöru fyrir sig. Í A-lið eigum við að reikna skiptihlutfall óbeins kostnaðar fyrir hvern aðgerða pott. Skiptihlutfall heildarkostnaður potts deilt með kostnaðarvaldi. Pottarnir hafa mismunandi kostnaðarvalda og mismunandi heildarkostnað, en við finnum þessar upplýsingar í forsendunum sem voru gefnar með dæminu. Við reiknum skiptihlutfallið fyrir hvert pott með því að nota heildarkostnaðin fyrir pottin og svo heildarmagn kostnaðarvalds sem við finnum einni í forsendunum og sést mert með gulu á glærunni. Við reiknum skiptihlutfallið með því að deila heildarkostnaði með kostnaðarvaldi og fáum fyrir viðgerðapottin 52.000 dollara deilt með 52.000 framleiddum stykkjum saman sem 1 dollara á stykki. Við reiknum á sama hátt fyrir aðrar aðgerðir og fáum fyrir forritun 24 dollara á klukkustund, fyrir skoðanir 24 dollara á skoðun og fyrir prófanir 3,2 dollara fyrir prófun. Nú getum við notað þetta skiptihlutfall til að útluta kostnaði fyrir hvora vöru fyrir sig, sem það sem við eigum að gera í B-lið. Við margföldum skiptihlutfall hvers potts við magn kostnaðarvalds. Fyrir vöru P reiknum við útlutaðan kostnað fyrir viðgerðir með því að margfalda skiptihlutfalli fyrir viðgerðir 1 dólar á stykki með fjölda eininga af vöru P eða 16.000 stykki og fáum útlutaðan óbeinan kostnað fyrir viðgerðir upp á 16.000 dólara. Á sama hátt reiknum við fyrir vöru P útlutaðan kostnað fyrir forritun með því að margfalda skiptihlutfallið fyrir forritun með fjölda forritunastunda fyrir vöru P og fáum 48.000 útlutun á óbeinum kostnaði á vöru P. Við reiknum á sama hátt útlutun á kostnaði fyrir skoðanir á vöru P og notum þá skiptihlutfallið fyrir skoðanir og áætlaðan fjölda skoðana á vöru P og fáum 4.650 dollara skoðanakostnað. Loks reiknum við útlutaðan prófanakostnað fyrir vöru P með því að margfalda skiptihlutfallið fyrir prófanir með áætluðum fjölda prófana á vöru P og fáum kostnað upp á 4.480 dollara. Við getum svo lagt saman heildar útlutaðan kostnað fyrir vöru P með því að leggja útlutaða kostnaðin fyrir hvern aðgerðapott saman og fáum þá samanlegan óbeinan kostnað fyrir vöru P upp á 73.040 dollara. Nú reiknum við nákvæmlega eins fyrir vöru Q. Það við margföldum skiptihlutfall kostnaðarvalds við magn kostnaðarvalds fyrir tiltekna vöru. Athugið að hver kostnaðarvaldur hefur sitt skiptihlutfall, svo við notum sama skiptihlutfallið þegar við erum að reikna vöru Q og vöru P. Hins vegar hefur vara Q önnur gildi fyrir magn kostnaðarvalds en vara P. Við reiknum alveg eins og fyrir P og fáum fyrir vöru Q útlutaðan kostnað fyrir viðgerðir upp á 36.000 dollara. Útlutaðan kostnað fyrir forritun upp á 36.000 dollara, útlutaðan kostnað fyrir skoðanir upp á 1440 dollara og útlutaðan kostnað fyrir prófanir upp á 3520 dollara. Líkt og fyrir vöru P leggjum við saman útlutaða kostnaðin fyrir alla aðgerðapotta og fáum heildar útlutaðan kostnað fyrir vöru Q upp á 76.960 dollara. Ef við leggjum saman heildar útlutaðan kostnað fyrir vörur Q og P fáum við 73.040 plus 76.960 saman sem 150.000 dollara sem einmitt heildar óbeinu kostnaðurinn sem við fengum upp gefin í upphafi. Þetta góð leið til að villuprófa sig. Næst tökum við dæmi E5-7A. Í þessu dæmi eigum við að nota upplýsingar úr E5-6A eða síðasta dæmi. Áður en Terry fór að kynna sér ABC útlutaði hann öllum overhead kostnaði með að við beinar vinnustundir eða direct labor hours. Við fáum uppgefnar upplýsingar beinar vinnustundir fyrir hvora vöru fyrir sig.
Við þurfum einnig að nota upplýsingar heildar óbeinan kostnað $150,000 úr dæmi E56A. Í A-lið eigum við að útluta óbeina kostnaðinum á hvora vöru með því að nota beinar vinnustundi sem kostnaðarvald eða kostnaðargrunn. Þetta hefðbundin kostnaðarútlutun. Við byrjum á því að rekna skiptilutvallið fyrir þennan kostnaðarvald sem fæst með því að deila þeim heildar kostnaði sem skipta á eða $150,000 sem við fengum uppgefin í síðasta dæmi með heildarmagni kostnaðarvaldsins sem í þessu tilviki eru beinar vinnustundir. Skiptihlutfallið verður því $150,000 deilt með 30,000 klukkustundum sem gera $5 á klukkustund. Nú getum við notað þetta skiptihlutfall þess að útluta óbeinum kostnaði á hvora vöru. Þetta gert með því að margfalda skiptihlutfallið sem við vorum að reikna með magni kostnaðarvalds fyrir þá vöru sem umræðir. Fyrir P fáum við $5 á klukkustund sinnum 10,000 klukkustundir saman sem $50,000. Fyrir Q fáum við $5 á klukkustund sinnum 20,000 klukkustundir saman sem $100,000. Samanlagt þetta því $150,000 sem stemmir við heildar óbeina kostnaðin sem var gefin í dæminu. Í B-lið eigum við að ákvarða óbeinan kostnað einingu fyrir hvora vöru fyrir sig. Annars vegar þar sem ABC-greining hefur verið beitt við útlutakostnaði og hins vegar þar sem hefðbundinni kostnaðar útlutun með beinu vinnustundum hefur verið beitt. Óbeitt kostnaðar á einingu fæst með því að deila óbeinum kostnaði sem hefur verið útlutað á vöru með fjölda framleitra eininga af vörunni. Við byrjum á því að skoða vöru P. Með við ABC-útlutun kostnaðar á einingu fyrir vöru P saman sem $73,040 deilt með 16,000 sem gefur $4,57 á stykki. Með við hefðbundna kostnaðarútlutun kostnaður á einingu fyrir vöru P saman sem $50,000 deilt með 16,000 stykkjum sem gerir $3,13 á stykkið. Við gerum það sama fyrir vöru Q. Við fáum að með ABC fæst kostnaður á einingu upp á $76,960 deilt með 36,000 stykkjum eða $2,14 á stykki. Fyrir hefðbundna kostnaðarútlutun fæst $100,000 deilt með 36,000 stykkjum sem gera $2,78 á stykki. Í C-lið eigum við að útskýra af hverju óbeitt kostnaðar einingu lægri þegar notuð ABC-greining fyrir vöru Q sem high volume vara eða vara sem framleitt í miklu magni. ABC útlutar kostnaði út frá aðgerðum en ekki bara beinum vinnustundum. Þrátt fyrir að vara Q sé framleitt í miklu magni þá þarf færri forritunarstundir, skoðunir og prófanir og því minni hluti af óbeinum kostnaði útluta til Q en þegar hefðbundna kostnaðar útlutun að ræða. Næst tökum við dæmi E5-10A. Í þessu dæmi skoðum við fyrirtækið Liao Manufacturing sem framleiðir tvær tegundir af lyklaborðum. Eitt fyrir fartölfur og eitt fyrir borðtölfur. Framleiðsluferlið sjálfvirt og hjá fyrirtækinu hefur verkgrundaður kostnaðarreikningur, ABC, þótt skila árangri við útlutun óbeins kostnaðar á vöru. Fyrirtæki hefur tilgreint 5 megin aðgerðir sem framkvæmdar eru við framleiðslu á lyklaborðum. Í dæminu fáum við uppgefin skiptihlutföll fyrir hverja aðgerð en við höfum hingað til fyrir að rekna skiptihlutföllin sjálf. Við fáum einni upplýsingar magn hvers kostnaðar valds. Einni gefnar upplýsingar framleiðsluna lyklaborðunum, það launakostnað, efniskostnað, fjölda uppsetninga, fjölda íhluta skoðunartíma og fjölda pantana fyrir hvora vöru. Í A-lið eigum við að reikna heildarkostnað einingu af hvori vöru, þar sem gert ráð fyrir að framleiðar séu 300 einingar af hvori. Heildarkostnaður af vöru samanstendur af beinum efniskostnaði, beinum launakostnaði og útlutuðum óbeinum kostnaði. Við fengum upplýsingar beina kostnaðin við gerð hvorar vöru. Við þurfum hins vegar að útluta óbeina kostnaðinum til að geta reikna kostnað á einingu. Við byrjum á því að reikna kostnaðarútlutunina fyrir hverja aðgerð hjá hvorri vöru. Kostnaðarútlutunin fæst með því að margfalda skiptihlutfallið fyrir þá aðgerð með magni kostnaðarvaldsins fyrir vöruna.
Við erum með upplýsingar skiptihlutfall fyrir hverja aðgerð og magn kostnaðar valds fyrir báðar vörur. Við reiknum fyrst fyrir fartölu lyklaborð. Fyrir móttöku og meðhundlun hráefna fá við kostnað upp á 2% af efniskostnaði sem 2% af $3,000 sem gera $60. Fyrir móttöku fáum við $50 á uppsetningu sinnum 30 uppsetningar sem gerir $1,500. Fyrir samsetninguna fáum við $2,5 á hvern íhlut sinnum fjölda íhluta eða 42 sem gerir $105. Fyrir skoðanir fáum við $0,75 á skoðanamínútu sinnum 3600 mínútur sem gerir $2,700. Að lokum fáum við fyrir aðgerðina pökkun $10 á pöntun sinnum 60 pantanir sem gerir $650. Við gerum nákvæmlega það sama fyrir borðtölu lyklaborð og hér getið þið séð niðurstöðuna. Nú getum við lagt saman óbeinan kostnað einingu fyrir annars vegar fartölu lyklaborð og hins vegar borðtölu lyklaborð. Það gerir þið með því að leggja saman útlutaða kostnaðin fyrir hverja aðgerð. Heildar óbeini kostnaðurinn við fartölu lyklaborð $5,015. Og heildar óbeini kostnaður við fartölu lyklaborð $2,783. Við reiknum heildar kostnað fyrir framleiðslu fartölu lyklaborða annars vegar og borðtölu lyklaborða hins vegar. Eins og við sögum í byrjum þá var beini kostnaðurinn gefin í dæminu og nú erum við búin að reikna óbeinan kostnað fyrir hvora vöru og getum lagt saman óbeinan og beinan kostnað til að fá heildar kostnað. Heildar kostnaður við framleiðslu fartölu lyklaborða $8,645 og heildar kostnaður við framleiðslu borðtölu lyklaborða $5,758. Síðasta skrefið að reikna kostnað á einingu fyrir hvora vöru með því að deila heildarkostnaði sem útluta var á vöruna að viðbættum efnis- og launakostnaði með fjölda eininga sem framleiddar eru á vörunni, 300 stykki á hvora vöru. Heildarkostnaður á einingu fyrir fartölu lyklaborð $8,645 deilt með 300 stykkjum, saman sem $28,82 á stykki. Heildarkostnaður á einingu fyrir borðtölu lyklaborð $5,785 deilt með 300 stykkjum, saman sem $19,19 á stykkið. Í bjelið eigum við að útskýra af hverju fartölu lyklaborð kosta meira í framleiðslu þóttu hafi læri efniskostnað og séu minni en borðtölu lyklaborð. Ástæðan felst í því að loturnar fyrir fartölu lyklaborðin eru smarri, svo uppsetningakostnaður hærri. Fartölu lyklaborðin eru seld í minni einingum, svo pantanir eru fleiri. Fartölu lyklaborðin innihalda líka fleiri íhluti, svo skoðunartíminn lengri. Þessar aðgerðir hafa mikil áhrif á óbeina kostnaðin, svo að AB sé útlutar kostnaði í samræmi við það. Þetta gerir það að verkum að óbeitt kostnaður á einingu verður hærri fyrir fartölu lyklaborð og þar með líka heildar kostnaður á einingu. Þetta síðasta dæmið sem við tökum úr fimmta kafla. Takk fyrir að hlusta og gangi ykkur vel.